Yorùbá mọ Oòduà o. Ojú pọ́n koko má fọ́, ọ̀gẹ̀dẹ̀ pọ́n koko má dẹ̀. Ojú tó bá rí ibi tí kò fọ́, bó pẹ́ bóyá ó ń bọ̀ wá ríre. Ọ̀rọ̀ fi ní dùgbẹ̀dùgbẹ̀ yín nínú. Bílé ń jó, bólè ń jà. Bí òjò ń sọ àwọn òkè ńláńlá dilẹ̀. Bí àgbàrá òjò bá sì ń wó igi ńlá lọ túúrútú. Bí à ń gúnyán nínú ewé, bí à ń sebẹ̀ nínú èpo ẹ̀pà, dájúdájú ẹni máa yọ akúkú yó. Nínú páká làwọn tí ń yọrí, nínú ẹ̀gún ni màrìwò ọ̀pẹ tí í ṣẹ̀ṣọ́. Ojú ẹni máa là á rí nǹkan. Èèyàn tí yóò gùn ẹsẹ̀ rẹ̀ á tínrín. Ẹni tí yóò ròyìn ogun kò ní kú sógun. Ọjọ́ abága kọ́ là ń kan ọ̀run. Nítorí bí àgbà yóò bá kọni ni kò fi yẹ kọ́mọdé ó fàgbà ṣe yẹ̀yẹ́. Yorùbá mọ Oòduà o.